Satai kwlaio Hapania bai khopjak Tripura Medical College sakham nokni first year ni student rokno ragging khlaikha hwnwi kok silchamung kasakha. Patimungno twi dalbidal moholo kok kasakha. Patimungno kitingwi Amtoli thanao dorbar bo khlaijakha. Kwrak salo a patimungno twiwi khuk kengkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kokthum thumnairokni swngmungo kok phirokha montri okra. Aboni ulo naikolnairok bai kok sakha. Naikolnairok kaham kheno samung khlaiwi tongkha. Patimung tabuk kotor wngwi loni phasing thangwi paikha. Montri okra teibo sakha, kendro haphang bo education institution rogo ragging no twiwi naikol tongkha. Ragging ni phasing naharwi student rokno sakha montri okra. Education institution rogo ragging khlai manglak. Tabuk Tripura Medical College ni ragging no twiwi college ni naikolnairok kaisa cherwi naikolmungo committee swnamkha. Cherwi naikolmungo ragging khlaimani proof mankha. Patimungo gwdalnai student rokbo ragging khlaimani gosimung rwkha. যে র‍্যাগিং এর ঘটনাটা ঘটেছে, কিরকম ভাবে দেখছেন? আমি দেখেছি এটা পেপারে, নিউজ পেপারে আমি দেখেছি। এবং ওদের সাথে আমার কথা হয়েছে, যারা অথরিটি আছে ওখানে। তো যা এখন নিয়ম, সেই নিয়ম অনুসারে ওরা যা করার করেছে। এবং এই র‍্যাগিংয়ের বিষয়টা কিন্তু ঠিক নয়। এখন তো আর অনেকগুলো আইনের বিষয় চলে এসেছে। আমি যারা স্টুডেন্টরা আছে, যারা ভর্তি হচ্ছে বিভিন্ন, only in TMC, অন্যান্য জায়গায়ও যারা ভর্তি হবে, সবাই যেন বিরত থাকে এরকম, এটাই বলবো। আর এখানে যেহেতু আইনের বিষয় আছে, আইন আইনের পথে চলছে এখানে। তবু আমি বলবো ছাত্ররা যেন সাবধানে থাকে বিষয়টা। কারণ এখন আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট এই বিষয়টা সাংঘাতিকভাবে ওনারা কড়াকড়িভাবে সেটা করছে। র‍্যাগিং কোনো অবস্থায় কোনো ইনস্টিটিউশনের জন্য না হয়। Bureau Report, Kok Khorang.